Täna oleme Tallinna Mähe baptistikoguduse palvelas, tõenäoliselt viimases enne teist maailmasõda Tallinnas valminud pühakojas, mis pühitseti 1939. aastal. Aga juba 1950. aastal sunniti kogudus siit lahkuma ja pühakojast ehitati korterid. Pühakojana pühitseti palvela uuesti 2017. aastal ja taastamise juures on olnud väga suured teened Ruudi ja Aldi Leinusel. Ja minu vestluskaaslaseks on täna Mähe baptistikoguduse pastor Ruudi Leinus. Ja esimene küsimus olekski see, mis on baptism? No kui hästi lühidalt teha, siis see baptism on protestantlik usuliikumine, mis on saanud oma nimetuse siis kreekakeelsest sõnast baptistio ja tähendab siis ristimist, ehk vee ristimist, usu ristimist. Ja see ongi baptismi üks eripärasid või omadusi, et baptisti kirikusse ja kogudusse kuuluvad inimesed, kes on usu vastu võtnud oma südamesse, Jeesusesse, Kristusesse. Ja pärast seda on nad läbinud usu ristimise, annud ka tõotuse siis ka nüüd elada koos Kristusega edasi. Nii et jah, see on see alus, et kogudusse kuuluvad teadlikult usule tulnud inimesed ja siis juba iga on selline, kas juba teismeline või täiskasvanud või ka vanema poole, nii et see sõltub ka inimesest, aga usu ristimine on aluseks ja sellest see sõna tulenebki. Kas baptisti kogudusse võivad kuuluda ka lapsed? Põhimõtteliselt jah, Eesti Vabariigi seadus nagu lapsi täisealiseks liikmeks, täisõiguslikuks liikmeks ei tunnista, aga lapsed on kaasas, olgu see pühapäeva kool. On olnud baptisti liikumisajaloos ka Eestis mõned juhtumid, kus poissel 6-7-aastaselt on nõudnud, et ta peab saama ristitud ja poissi jätnud järele ja siis ta ristiti. Aga see on olnud erand, et üldjuhul ikka nooremad on 13-14, alates 15. võib juba laps keseseisvalt teha otsuse, aga enne seda siis ikka vanemate nõusolek on. Nii et, aga koguduses nad pühapäevakooli töös, muusikatöös võivad kaasa teenida, nii et nad on olemas. Kes on baptismi liikumise rajaja ja millal on see liikumine maailmas sündinud? Jah, hea küsimus, et juured ulatuvad päris kaugele. Olgu see siis anabaptistide juurde Sveitsis, kus Balthasar Hübmaier oli üks esimesi juhte, kes ka märtrina suri oma usu pärast. Aga esimesed baptisti kogudused rajati siiski Ameerika Ühendriikides 1620. aasta paiku. Ja sealt liikumine liikus edasi või tuli ka Euroopasse Inglismaale. Ja Inglismaalt ka Saksamaal ja Euroopasse teistesse paikadesse. Nii et Eesti on seotud siis selle juurega, et Saksa baptistid alustasid, mis siin nüüd on Venemaal, Sankt Peterburis. Ja Sankt Peterburist tulid siis Adam Schive siiaga Eestisse ja hakkas õpetama siis baptismi põhimõtteid ja kuidas koguduse eluga korraldada. Nii et Eestisse jõudis ametlikult 1884. Ja 24. veebruaril siis 1884 toimus esimene usu ristimine Ungru jões. Jõe jääs raiuti auk ja vaprad 16 meest naist lasid ennast siis seal augus ristida. Nii et see on ametlik algus ja samal ajal rajati veel 3 kogudust, nii et alguse periood kuulub sinna. Kes on rajaja? Rajajad meil kui ühe nimega ei saagi öelda, ütleme, et Adam Schive kesti selle õpetuse
ja siis on Johansson, siis on Lipstok, siis on Jüri Mill, siis Andres Tetermann, hiljem on olnud ka Adam Poodin ja paljud teised ja üks tuntud tegelane on olnud ka ja paljude raamatute ja õpetuslike õppematerjalide autor Oswald Tärk, nii et need, kes on olnud seotud selle baptisti liikumise arenemisega Eestis, neid on olnud päris palju. Üheselt me nime ei oska öelda või ei oska välja tuua, et tema just on see, kes tõi, aga selle kaudu Peterburist siia Eestimaale. Ja õigemini see äratusliikumine sai alguse veel varem. See ei olnud küll baptistid toodud, vaid Rootsi missioniühing saatis oma evangelistid Läänemaale ja nemad hakkasid siis piibliõpetust õpetama ja inimesed tulid elavale usule. Aga koguduste rajamiseni jõuti ja ametlikult 1884. Me oleme siin Mähe kirikus. Millised on baptisti pühakojale iseloomulikud arhitektuurilised jooned? No iseloomulikuks jooneks üheks põhiliseks on see, et on lihtne hoone, ta ei pürgi kõrgusesse ja tavaliselt on nad ühekordsed ja nüüd hiljem on ka Mähe kirik oli küll üks erandeid, kui ta valmis ehitati ja torni ja ristiga üldjuhul palvelatel torni ei ole. Mõned üksikud erandid, aga palvelat kui hoonet siiski iseloomustab rist, olgu ta siis kas ukse kohal või ka katusel või nii, et ja mis on veel omane, et ruum on hästi lihtne, valgusküllane, ei ole sellised ikoone. Ja tavaliselt on nii, et on koori peal, tihti on see ees, kus siis koor saab laulda kantsel ja on ehitatud ka väikesed rõdud tavaliselt, nii et mitte igas palvelas neid ei ole, aga enamusel on. Nii et selline lihtsus on omane ja mis on päris omane ka, et esiseinal kas siis kantsli kohal või on suurelt ka mingi piiblisalm või on ka lihtne tekst Jumal on armastus. Nii et seda teksti võib kohata ka päris paljudes palvelates. Nii et selline lihtsalt on, et eesmärk on need tulla ja Jumalat teenima. Kui nüüd näiteks Mähe kogudus tuleb pühapäeval Jumala teenistuseks kokku, siis kuidas näeb välja baptisti koguduse jumalateenistus? No ta üldjoontes on meil ühtne. Muidugi on igal kogudusel, kes kogudused on autonoomsed, on ka erinevusi, eripärasid, mis puudutab just teed kaasa ajal võib-olla seda ülistusmuusika osa. Aga siin Mähel on meil nii, et tuleme. On algus tervitus, siis laulame üks-kaks üldlaulu, meil on lauluraamat ja sellele järgneb Jumala sõna lugemine, palve ja on pühapäevi, kus on ka keegi ütleb tunnistuse oma usule tulekust või mõnest palve vastusest või mingist konkreetsest kogemusest ja põhiosa ikka teenistusel on jutlusel. Nii et jutlus ei ole väga pikk tavaliselt, mitte üle poole tunni, 20-30 minutit. Ja päris palju üldlaul on, inimesed saavad kaasa laulda, on laulikud, aga nüüd kaasa ja tehnika võimaldab ka sõnad seinale näidata, et inimestel on lihtsam siis neid sõnu jälgida ja kaasa laulda. Kasutame ka veel muusikat, see tähendab, et siis on kas mõni ansambel külas või koor või mõni instrumentalist, et see kuulub ka muusikalise teenistuse juurde, et kas igal pühapäeval just, aga üldjuhul ikka on muusikal üpris suur osatähtsus ka baptisti koguduse jumala teenistusel, nii ka meil.
Ja kindlasti on ka teadete osa, ka korjanduse osa, sest üllatusena vahest mõni külastaja küsib ka, et nad kas koguduste kirikud riik ülal ei pea. Nii et sellist teadmatust on ka meie ühiskonnas veel, et korjandus ongi see, mille abil siis kogudus saab eksisteerida, et ruum oleks soe talvekuudel ja valge ja kõik vajalikud toimingud saaks viidud, elektri eest tasutud ja muu. Nii et korjandus on ka üks üpris tavaline osa Jumala teenistusest. Ja kindlasti on päris oluline osa ka palvetel. Ja on eestpalvekogudused meie evangeeliumikristlaste baptiste koguduste liidul, aga on ka inimestel, kes on kohal teenistusel, konkreetsed palvesoovid, mille pärast et nad soovivad, et kogudus palvetaks. Nii et sellel on oma osa ja seda me püüame mitte kunagi ära unustada, sest üpris tähtis on, et kui inimene tuleb mingi murega või tuleb ka tänuga, et ta saaks seda ka väljendada. Ja lõpeb ikka lõpulauluga ja ennistussõnadega, nii et selline on tavapärane Jumala teenistuse ülesehitus. Võib olla ka rohkem üldlaulu, aga see sõltub ka koosoleku juhatajast ja kui on kiriklikud tähtpäevad või pühad ja siis on ka sellele pühapäevale pühendatud laulude valik ja kindlasti ka laulude valik on siis ka suurem. Et selline ülesehitus meil on. Iga kuu esimesel pühapäeval tähistame ka Issanda surma mälestamist ja see on siis koguduse liikmetele ja nendele, kes on selleks pühapäevaks ka valmistunud, nii et jagame leiba ja karikat ja see on meil kord kuus, mitte igal pühapäeval. Kas siis võib öelda, et baptisti koguduse Jumala teenistus on ühelt poolt suhteliselt kindla struktuuriga, aga samas selle struktuuri sees on selline kujundamise vabadus vastavalt iga koguduse oma pärale ja selle pühapäeva või pühitsetava sündmus oma pärale? Täitsa õige, nii et ütleme, et see üldkava on olemas. Üldarusam, milline võiks olla Jumala teenistus, sõltub ka nüüd isikust, kes on pastor, ja võib-olla, et on ka rohkem muusikat, võib-olla ka rohkem, nüüd on viimasel ajal ka üritusmuusikat rohkem tulnud ja selle osakaal võib olla Jumala teenistusel päris oluline, aga jah, et kujundab selle teenistuse sisu ikka see koosoleku ja Jumala teenistuse juhataja, nii et millised laulud ta valib, kui palju valib. Kui on muusikud, siis mitu pala muusikutele antakse, ja, aga elementid on üldjuhul ja samad. Siin on olnud korduvalt juttu nendest isikutest, kes koosolekut juhatavad, et kellel on volitus baptisti koguduses Jumala teenistust või koosolekut juhatada? Üldjuhul on selleks siis pastor või vanem pastor, võib olla juhatuse esimees või diakon võib olla. Ja nendel siis on voli seda juhatada, kui ei ole pastorid kohal, on ta kuskilgi ametiülesannete tõttu eemal. Ja üldine tava on olnud, et lõpuõnnistussõnad ütleb keegi, kui pastorid ei ole, ütleb siis ordineeritud diakon. Diakonid on ka meie kogudustes olemas. Ja realiikmet ei juhata ja elu annab ikka korraldada nii, et keegi valitud vaimulikest või ka juhatuse liikmetest on ikka kohal ja täidab selle ülesande ära. Eriti see võib puudutada ka puhkuste aega ja suveaega, kus inimesed ikka vajavad ka puhkust ja ei ole igapäeva mitte ka kohal. Nii et aga jah. Selline kord meil on või vabadus või kuidas seda öelda, nii et aga kui ikka on kohal pastor, siis tema üldjuhul ikka juhatab. Juttu oli lühidalt ka koguduse majanduslikust toimetulekust, et
See on tõesti meie ühiskonnas suhteliselt palju levinud arvamus, nagu riik peaks kogudusi üleval. Aga Vanas Testamendist on tuntud kümnise mõiste, 10% eraldamine Jumala heaks, et kas seda ka baptisti koguduses kuidagi esile tuuakse? Koguduste kaupa võib-olla see natuke erinev. Põhimõtteliselt me oleme heaks kiitnud selle põhimõtte, et kümnis see võiks kuuluda Jumalale. Kui ma aastakümned tagasi olin maakoguduse pastor, siis sealset inimeste arusam oli päris selge, et ikka kümnis kuulubki Jumalale. Aga seda me õpetame, aga see ei ole range nõue ja seda me ei kontrolli, sest korjandus on ju vabatahtlik korjanduskarpi ja nüüd tõesti on ka võimalik ka internetidel annetada, nii et põhimõttest me oleme jätnud inimesele vabaduse otsustada, et kas ta annab kümnise, annab ta vähem. Ja, aga kui üldse keegi ei anna, siis tõesti tuleks uksed kinni panna, sest et pole kuhu tulla või ei ole korras ruumegi, nii et see on koguduse majanduse osa ja siit saadik oleme kenasti vähel hakkama saanud, sest meil on ka lisaks liikmetel, liikmemaksu meil ei ole kindlaks määratud, aga on jah vabatahtlik annetus. Ja on koguduse sõpru, kes ka meid toetavad ja kes külastavad teenistust ka pühapäeviti, aga ei ole koguduse liikmed, aga nemad annavad oma osa koguduse ülalpidamiseks, nii et selline vabadus, aga selline võimalus on ja tänu Jumalale, et siit saadik olema hakkama saanud. Ma veel lisaks, kui võib, et baptisti liikumine on laiahaardelisem, on baptisti maailmaliit, kuhu kuulub 51 miljonit liiget, suurimad kogudused on Ameerikas, aga ka Aafrikas ja Kesk-Ameerikas, aga on ka Euroopa Baptisti Föderatsioon, kuhu kuulub 51 riiki ja see on huvitav nähtus, Euroopa Baptisti Föderatsioon, et nimi ütleb, et Euroopa, aga sinna kuuluvad ka Lähis-Ida ja Kesk-Aasia riigid, nii et ja seal on umbes 800 000 liiget, nii et see on nii palju ja mähe kirikust veel nii palju lisada, et siin algselt rõdu ei olnud. Me otsustasime ehitada ka rõdu, mis on väga hea ja praktiline, isegi koor on seal ülevalt laulnud. Ja mida tavaliselt ei ole ka vitraaže baptisti palvelatel, aga meie otsustasime selle teha, nii et meie palvelat kaunistab Dolores Ohmani vitraaž. Ja esma mulje oli küll, et aken on nii kitsas ja nii kõrge, aga ta oskas siia sobitada väga hästi inimkonna ajaloo, kuni selline välja, et ülevalt vaatab meile vastu Jeesus Kristus välja sirutatud kätel, kes ütleb, tulge minu juurde kõik, kes te olete vaevatud ja koormatud. Ja veel lühter on meil omapärane või iseloomulik, et siin on kaks ringi, mõlemas 12 lampi, Iisraeli suguarud, apostlid ja Kristus keskel, nii et sellised väikesed nüansid veel juurde. Suur tänu, Ruudi Leinus, nendele küsimustele vastamast. Soovime mähekogudusele palju Jumala õnnistust.